Башкорт шәленә таныклык тапшырылды. Был таныклык нинди хокук бирә һәм кыйммәте нимәлә? Ошо хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз. Эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Республика халык иҗады үзәге генераль директоры урынбасары Нәфисә Тулыбаева. Һаумыгыз, Нәфисә Булатовна. Нәфисә Булатовна, шулай итеп, башкорт шәле таныклык алды. Был инде башкорт курайы, башкорт балы, башкорт атынан алынган тагы сираттагы бер таныклык. Нинди эш һөҙөмтәһе? Сыныпта шулай, беҙҙең шундай матур ваҡиға булып үтте бит инде. Беҙ хәҙер менә 2 йылдан ашу ваҡыт үтте уны әҙерләгәнгә, һәм ниһайәт менә шундай матур ваҡиға беҙҙең республикала бар. Лилия Салауат ҡыҙы Ғүмәрова, республика башлығы Радиф Фаритовичҡа матур итеп шундай тантаналы рәүештә күмәк халыҡ йыйылған ерҙә ошо таныҡлыҡты тапшырҙы бит инде. Был эштең һөҙөмтәһе, әлбиттә, нимәлә булыуы мөмкин. Бер йыллыҡ кына эш түгелдер. Юҡ, оҙаҡ эшләнгән эш, әлбиттә, икенсенән уның янында эшләгән кешеләр була, һәр ваҡыт эксперттар бар. Был эш үҙендә тәү сиратта, әлбиттә, фәнни тикшеренеү эштәрен алға ҡуя. Сөнки тарихи ерлек булмайынса, бер ниндәй таныҡлыҡты алып булмай. Уны бөгөн көн кеүек асыҡ бит инде. Беҙ хәҙер ундай ҡәҙимге генә үтеп барабыҙ. Менә һеҙ һанап үткән нейҙәребеҙ бит инде, беҙҙең иңдәребеҙ, шөғөлдәр, кәсептәребеҙҙең һәм рухи ҡиммәттәребеҙҙең тип алайыҡ инде. Дөйөм алғанда, иңдәрен беҙ әлеге көнгә ошолай таныҡлыҡ алып нығыта барабыҙ. Республика кимәлендә был әйберҙәр булырға тейеш. Сөнки Башҡортостан ғына түгел, Рәсәй Федерацияһында ла был эш хәҙер киң йәйелдерелде бит инде. Интеллектуаль байлыҡты билдәләй торған федераль хеҙмәт бар. Ошо федераль хеҙмәттең бер нисә тармағы бар бит инде, бер нисә төрлө йүнәлештә эшләй, һәм шуларҙың иң ауыры ул менә ошо географик урынға бәйле ниндәйҙер кәсептәрҙе, ниндәйҙер байлыҡтарыбыҙҙы нығытыу. Сөнки унда ныҡ төптән тикшерергә кәрәк, фәнни ниндәйҙер таяныстар булырға тейеш, ниндәйҙер китаптар булырға тейеш, яҙмалар булырға тейеш. Ә был йәһәттән башҡорт шәле бәхетле, сөнки ул ерлекле генә түгел, уны өйрәнгәндәр заманында. Беҙҙең яҡтағы бына һеҙ өйрәнгәндәр тиһегеҙ, ғөмүмән мамыҡ шәлгә бәйле әлегәсә бер генә бренд рәсми рәүештә беләләр бөтөн Рәсәй буйлап, ул да булһа Ырымбур шәле. Нисек иҫбатлай алдығыҙ? Ырымбур шәле айырым, башҡорт шәле айырым икәнлеген? Әлбиттә, Рәсәйҙә танылған бренд бар, Оренбургский пуховый платок тип атала бит инде. Платок беҙҙеңсә яулыҡ, беҙҙең башкирский пуховый шәл, дебет шәл тигән шундай исем аҫтында килә беҙҙең таныҡлыҡ. Һәм әлбиттә, уларҙың теге бәйле тыуғанлыҡлар ла бар, әммә айырма эшләнә фәнни тикшереү үткән саҡта. Кәзә дебете ниндәйҙер микрондар менән иҫәпләнә, ә уны ғалимдар иҫәпләп сыҡҡан, ҡарағандар, иҫбатлагандар, шуға күрә уның теге нескәлеге, дебеттең ҡылының бит инде, менә шулай алып ҡараһаң. Шунан һуң ниндәйҙер үҙенең теге һығылмаллығы тейек микән ул, шелковистость тиҙәрме, менә шундай үҙҙәренең бер нейҙәре бар, талаптары бар. Шул талаптар тикшерелгән, ҡаралған, биологтар тарафынан ул өйрәнелгән күптән. Яғни һеҙ таяндығыҙ ғына? Беҙ таяндыҡ һәм беҙ ошо яҙмаларҙы табып алдыҡ. Икенсенән, тарихи ерлекле шәлдең әлбиттә беҙҙең теге тауҙарға, тәбиғәткә бәйле уныһын инде һөйләп тораһы ла юҡ. Сөнки үләндән, менә ҡымыҙ нисек үләндең тәменән тора тиҙәр, ҡымыҙҙың сифаты. Шулай уҡ кәзәнең дебетенең сифаты ла үләндән тора. Ер һыуға бәйле. Әгәр ҙә ул теге ишеткәнегеҙ барҙыр, ҡасандыр хатта шунда яҙып та ҡалдырғандар. Беҙҙең яҡта бит крайҙа өйрәнеүсе ғалимдар бик күп йөрөгәндәр, рус ғалимдары бик күп йөрөгән. Шуларҙың араһында әлбиттә Рычков һәм башҡаларҙыҡы бар. Менә хатта француз ғалимдарының да яҙмалары ҡалған бит инде. Был төп шул әсбаптарҙы күтәреп ҡарағала ғына, шул ғына кәрәк ине инде. Мин быларҙы ғөмүмән әйтәм, бөгөн көне еткән, мәле еткән тиҙәр ошо әйберҙәрҙе эшләргә, сөнки Рәсәй Федерацияһында дөйөм бер теге исемлек төҙөү, мәдди булмаған мәҙәни мираҫҡа исемлек төҙөү менән бер рәттән ошо йүнәлештә юлға һалынды. Шуға күрә был эште атҡарып сығыу әлбиттә ваҡыт талап итә, аҡыл көсө талап итә. Ғалимдарыбыҙҙың эштәрен, шул фондтарҙы, архивтарҙы эҙләп сығырға кәрәк. Башҡорт дебет шәлдәре менән Ырымбур дебетенең айырмаһын беренсенән төҫөнән булһа, икенсенән билдәле бит инде үәлдәр йәки палантиндар Ырымбурҙа бәйләнгән, улар хатта һарыҡтың айырым сортынан бәйләнгәндәре лә бар. Сөнки теге ебәк һымаҡ ҡына булып күтәрелеп киткән, балдаҡ аша үтә торған шәлдәр, улар әлбиттә кәзәнең теге беҙҙең яҡҡа кәрәкле, йылы, файҙалы, хатта ниндәйҙер ауырыуҙарҙан дауалай торған ҡалын шәлдәребеҙгә беҙҙең ул нигә түгел, айырмаһы бар. Күҙгә ташлана, уны оҫталар да белә, һатып алғандар да белә, кемдәр ябынып йөрөй, улар да белә. Шуға күрә бында иҫбатлауы ауыр булды тип әйтмәҫ инем. Таныҡлыҡта географик атамаға айырым хоҡуҡ тип яҙылған. Был нимәне аңлата?
Географик атамага айрым хукук әлбиттә безгә хукук бирә. Башкортстан Республикаһында хәзер менә ошо безнең дебет шәлдәр, улар бит инде бик күпләп бәйләнә, бик күпләп кәзәмалыкка асырыла бит инде халыкта. Һәм уларны артабан хатырга, күргәзмәләргә йөртергә, шуннан һуң кайдалыр, мәсәлән, башка илләрдә ошондай шәлде алып барып, менә безнең тарафта бәйләнгән шәлде икән, әлбиттә без хукукый яктан нидергәнбез, якланганбыз. Яклаулыбыз хәзер. Ау тултырып әйтә алабыз. Был менә безнең ошондай кагыдыбыз бар, рәсми документыбыз бар һәм ул таныклык бирелгән менә Башкортстан Республикаһының Янсура районына бирелгән дип әйтәләр. Ә был ни өчен Янсура районына бәйләп карайбыз? Чөнки без берничә районга тәкъдим яһадык. Менә без Курайды башлаган сакта, Курай буенча эште уны рәсмиләштерү буенча эш башлагандан алып, артабан барлап сыктык. Кайһы әйберләрне, нинди кәсепләрдә тагыла ошлай дөрес юлга халып калдырырга. Чөнки заманы шундай. Һәм шунда уйланалар инде тәкъдим берничә районга тәкъдим яһадык. Безнең көньяк райондар бәйләп бит инде күпенчә Янсура районы күтәреп алды. Һәм без менә уларның хакимият башлыгына бик зур рәхмәтлебез. Безнең менән бергәләшеп, Мәдәният министрлыгы, Республика халык иҗаты үзәге белгечләре, галимнәребез, бигрәк тә безнең эштә эшләгән патент Россия Федерациясының патент тын йөртерлек белгесебез бар, Гүзәл Шәңгәрәева. Ул эште алып бара, бик нык үзе биология фәннәре кандидаты. Менә шул бергәләшеп, ошо эште күтәреп сыга алдык һәм бәлки шуга ул тизрәк тә киткәндер. Чөнки аның оештыру эшләре бик вакытты күп ала бит инде. Оештыру эшләре ул Мәскәү белән һәр вакыт бәйләнештә булу, уларга охшамаган һәрбер документты киренән әзерләп җибәрү, һәрбер документты җибәрү өчен бөтә кагызлар кире кайта, уны тагы эшләһең. Менә нескәлектәре бар һәр эшкә кара, кагызлар. Ә бunda бергәләшеп теге тотынып эшләгәс, авырлыгы бик булды дип әйтә алмасын. Шуга бүгенге көндә менә хәзер сынап та күп оста векилләребезгә, шәлселәребезгә, кәзәләр асраган кешеләргә, фермерларга һеҙҙең тулы хокугығыҙ менән әйтә алаһығыҙ дигән башҡорт шәле патентланды яки уға таныҡлыҡ бирҙеләр дигән матур еткерә алдыҡ тип уйлайбыҙ инде. Нәфисә Булатовна, бына сынапта шәл бәйләүселәргә уларға ниндидер ярҙам күрһәтеләме? Сөнки беләбеҙ, республикала кәсепселәргә ярҙамға айырым программа ҡабул ителгән. Бына шәл бәйләүселәр был ярҙам менән файҙалана аламы? Безнең хәҙер менә Мәҙәниәт министрлығы яғынан әлбиттә без уларҙы туплап, ниндәйҙер теге ойошмаларға туплап, үҙебеҙҙең яҡтан исемдәр биреп, уларҙың ҡайҙалыр күргәҙмәләр, байрамдар булһынмы, конкурстар булһынмы, без уларҙы шунда саҡырабыҙ. Шунан һәр яҡтан хәҙер төрлө гранттар бар бит инде. Менә ошо гранттар менән ярҙам итеү яғынан да без Республика халыҡ ижады үҙәге ул бит методик үҙәк. Шуға күрә гранттар алып, ниндәйҙер теге сығымдарын ҡаплашыу, мәҫәлән, беҙҙең бит инде билдәле шәлдә бит инде заманына күрә эволюция үтә, заман менән бергә атлай. Шуға күрә ҡасандыр бына беҙҙең һуғылған шул ҡалын шәлдәребеҙ Хәйбулла районында грант арҡаһында грант алып, менә шуның ярҙамы менән хатта вәзәм шәлдәре тип тә ебәрәбеҙ бит инде хәҙер ҡыуанабыҙ, ғорурланабыҙ һәм әлбиттә тағы бер таныҡлыҡ алаһы бар тимәк. Ул ошо таныҡлыҡтың нәһенә ингән перечинендә бар. Ул шулай тип атала инде. Мин бушҡа ғына әйтмәйем, эволюция тип. Сөнки бөгөн ошо беҙҙең яҡтағы теге ҡыш ябына торған ҡалын шәлдәрҙең дебетенән дә матур, еңел, теге селтәр шәлдәр бәйле алалар. Әммә ул әлегеле баяғы беҙҙеңге шул теге беҙҙең элекке ҡалын шалдар, һуғылған шалдар, шунан һуң бәйләнгән шалдар бит инде, шунан һуң хәҙер селтәр шалдарға, шунан унан башҡа дебеттән бәйләнгән хәҙер кейемдәр ҙә күп бит. Уларҙы ла бик яратып кейә халыҡ. Һәм сит өлкәләргә сыҡһаң, йәки менә ҙурыраҡ шундай Рәсәй Федерацияһында булған күргәҙмәләрҙә ҡараһаң, халыҡ шул тиклем яратып ала, һәм унда беләләр, Башҡортостандан килгән шәл нисегерәк икәнлеген беләләр. Менә был миңә ҡалһа, беҙҙең дөйөм, хатта ата-бабаларыбыҙҙың эшләп ҡалдырған беҙгә мираҫы. Яғни хәҙер беҙ рәсми рәүештә таныныҡ ҡына был эште. Ә ғөмүмән, Нәфисә Булатовна, беҙҙә ошо рәсми рәүештә таныҡлыҡ менән яҡлайһы рухи ҡиммәттәребеҙ байтаҡ ҡына. Уларҙы шундай исемлеккә индереү буйынса ниндәй эш алып барыла? Исемлеккә индереү, әлбиттә, беҙҙең шул әйткәнемсә, хәҙер бит инде матди булмаған мәҙәни мираҫтың айырым исемлеге бар. Ул Рәсәй Федерацияһына ла инә, беҙҙең иңдәре Башҡортостандағылар бик күп кенә, хәҙер беҙ инде 200 ашып киттек. Менә шуларҙың араһынан беҙ һайлап алабыҙ. Ҡайһылары, мәҫәлән, Аҫалы Балаҫ. Дин буйындағы райондарыбыҙҙың, дин буйы халҡының иҫ киткес матур шөғөлө, кәсебе. Уны һуғыу өсөн дә бик күп көс кәрәк бит инде, һәм әлеге лә баяғы һарыҡ йөнө кәрәк унда. Һәм бына шундай шөғөлдәрҙе һаҡлап ҡалған кешеләргә әлбиттә беҙ ярҙам күрһәтергә тырышабыҙ, улар хаҡында һөйләйбеҙ, уларҙы юғалтмаҫҡа тырышабыҙ, һәм шундай исемлектәр тулыландырыла килә. Ҡайһы бер райондар үҙҙәре менән сигеү буйынса киләләр бит инде. Мәҫәлән, беҙ тамбурлы сигеү йәки ул
кайып сигү дип атала икән. Кайып сигүде мин менә бер 30 елдар тирәһе. Элек 30 ел хатта аша үткәндер әле ул. Сивай калаһында эшләгән бер этнограф ханымдан ишеткәнем. Беренче тапкыр. Без сигүде буга ким кабул итмәйбез инде. Еңел елпәйбер дип уйлыйбыз бит. Ул айрым сәнгать төре. Айрым бер аны этнографтар белә инде. Теге карамаенса янына барып тутып карамаенса белмәйм. Аңлатмаларда укыгандан шул этнограф ханым мәһиләшкәндә ул әйтте инде. Бул бит ыргактар менән сигелгән әйбер инде. Хайран калдым. Шундай да шөгыль бар икән. Чөнки без аларны күрмәйбез. Һәм менә барып шул балаката яктарында, Салават, мәсҗид яктарында кайып сигелгән алъяпкыслар, күлдәкләр. Менә улар тора сиратта. Шуңа безнең шундай әйберләребез күп. Һәм байбыз. Шул байлыкты табып, исбатлап, иң тәүдә әлбәттә тарихи нидер кирәк. Шул әсбаптар кирәк. Ул юнәлештә өйрәнгән кешеләрнең исемнәре кирәк. Һәм ул исемнәр билдәле булырга тиеш, билдәле галимдар булырга тиеш. Тагыла бер нимә, ул тере хазина булырга тиеш. Яки бүгенге көндә югалмаган халык арасында яшәп ята. Безнең бит инде булай бердәр бөтәле халык арасында. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Был эшегездә һездәге уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Республика халык иҗады үзәге генераль директоры урынбасары Нәфсә Тулыбаева белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.